Miya ang haino Facebook o berai tongmani, ani bwskango o video kaisa phai rio. Nugwi ang YouTube o thangwi naikha Podcast Victoria ni. Nugwi ang wanai thangkha omo podcast choli tong na interview. क्या बात कर रहे हैं? Sabo se sasinani mic berwi debra yagra achugwi kok samano, sorry, interview namano podcast hinya hinwi. Social media no nini bagwi tak Victoria khna kai bui hamya si wansuk paisu. Nwng abono kaham khlaina bagwi tamo khlaina? Ang hinkhe je jaga nok tongjak tongo, aro sticker thewi rinai, bui nukya jat. Bwtwi sumung ba omo? Nwng abono kaham khlaina bagwi tamo khlaina? Sakni kwsa kotormano le jesa phano khlai di, hamwi thang phano dak le tongnai no. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Wansuk je mane bui jesa phano hamya phano sai ang alai bang sai ang tam khai to. Amo to chwngbo sai mano nwng tamo samung khlai, bas thora sanskar ki kami hai. Mane boy no jesa phano ang onek bar chance borok last phano ang tini thang phai thang oro nai bo se beri choli manjak ang saksa thang choliya. Ang tini thang ang tang nisi khe ang na na hai ya thang mane wngja thang borok wansuk e chaya abo khe thang ere khe thang ne. Kok hinkhe obono sak sakno kebo ani bo chaya tongo hinwi gosi glak. O podcast no nugwi ani reaction bo omo haino. Comment no baksa borok rok sama hai. Podcast ni slai A Secret Life Diary ni A to Z nai tongma hai se ma tong si. Do phaidi hinkhe tabuk kisa mwnwi kothok video digi thanglai siwano. चलो भाई। Bayap song, jodi norokni nok nosto wngwi thangkha hinkhe norok ha bui de kaphai tongnai na swnamna bagwi da wansuknai? Kotor kotorma kalai khichalango nangani ai. Boro, boro. Kotor biska kha oro, nokhla o khichalango nangmani bwsa dukhu mankha oro. Ha nang phainai. Tamo khichalang da chagwi tonima kwlai se amo. Oro nangmani bwsa dukhu mankha oro. यही नहीं, अभी और सुनिए। O tang kha ani ono. O nok tang kha. Buja nai di. O nok tang di buja mukri kha. Ang sai tong man nok berang pai tong kha. Nai nai silai mele sa. O bu ba bu ba mele sa. Tamo aswk overacting bai kha hino. Khichlang bunai bui tongo, ha o gheroknai gherogwi tongo. Tamo wng bai ma kwlai kha hino aswk. Aswk kwlai acting rwng bai kha. Camera chagwi rikhe short film khlainai rok phano se borok no acting khlai thani pai glak hai ma tong si. Nok nosto wngkhe ba swlamna nai di, chubachu nang khe ba san di. ये कोई तरीका है सरकार से भीख मांगने का? Cherai bwsarok biscuit sanwi ha o gherogwi kama hai se wng tong si le. Aswk ya khu, o video nukhe norok bo bwkha bai bwskwi bai sak bai khuk bai o kok thaisino hina muchung gano. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Bo under khlai bo school ni bumung tongma? Bo school ni bumung khlai. School ni bumung khai tongma? Ambasa block. Khwnani simi kai block o thangwi poriwi sinani. यही नहीं, अभी और सुनिए। Block ni bumung se wngkha bwle abo to. School ni bumung khai tongma? School ni bumung girl hostel. Belai uanama singcha kokno tabuk omo hai mwnwi se tong kho. Maya khe maya bo sawi ritiya. Ang no sanai hima hai khe. Ang le sawi manya o maknwi rok bo jatini jatni prani hai phano rwchapmung bai le miliwi no tongkha. Hanma mwnwi sino mankha posuno. Phaidi hinkhe chini tei kaisa video digi thanglai siwano. Maldi chini Shahrukh Khan P bai. Jalam janam janam saath chalna ye, kasam tumhe kasam aake milna ye, ek jaan hai bhale tu wadan. Puilani kok hinkhe tamoni bagwi o bukhukno kai tomwi ma tongni kha ba? Next video hinkhe music video. O bwrwi thokai sawi tongo. Bini mwkhang nugwi swi phano se kobor khaglak. Borok le bwrwi le sai tongkho. Ai ai kobor bwswk bwswk. Abe yar bwswk bwrwi mwkhang tongma nukya. Ai sir salango. Oh mayo. Aw bujibo sidi nara musukjak khna. Do phaidi hinkhe bong omo nailaimani slai. 80,000 ni chosma no nailaiwi video pailai siwano. Tei norok kwtal hinkhe subscribe khlai di tei naithokjak khe like khlai di. Hambai. Aibo ang 20,000 ni kom ni juta kaya kho. Tabo ang sandal mang kao. Hingke tini somboto ang 18,000 ni juta kai phaikha. Niko. Hingke aborok to phunukna nangliya. Abo phunukna nangliya. Hingke ang ani chosma sobse dam komni ang 28,000 damni, 28,000 damni chosma ang. Obola boro paitubukha sir?